Music of Memes Evolution mientras me jalo un helado. Desde 1680 existiendo memes, ¿eh? Poca joda. Y acabó siendo un meme esta shit. Pequeña anotación personal, modo nerge ahora mismo. El mejor uso que se le ha dado nunca a la canción Aleluya es la granada, la Holy Granada del Worms. ¿Es Mozart el artista clásico que tenía fijación con la mierda? Era él, ¿verdad? Que escribía cartas rollo... Me gustaría cagarte en el pecho y todo eso. Probablemente el origen del shitpost nació a raíz de este men. Buen temido. Buen meme. ¿En qué meme sale esta canción? 1875, ¿eh? Pocos memes he visto con esta canción, ¿eh? La anterior sí que tenía memes. 2001, Odisea al espacio. Clásico. Clásica canción de meme. Buen sample de Akon, por cierto. Hello, darkness, my old friend. Clásico. Buen meme. Me suena la canción, pero no sabría cómo usar esta canción en un meme ahora mismo, la verdad. To be continued, el meme. Da mal rollo, tío. ¿En qué momento? Buen temita. Buen temita. No sé en qué se aplican estos memes, esta canción en los memes, la verdad. Esta canción es jodida porque va de ponerse los cuernos, ¿no? Va de una pareja que se quiere poner los cuernos, pero al final resulta que él le pone los cuernos con una tía que resulta ser ella. Memes clásicos. Uf, qué mítica esto de memes. Pero estos son memes en plan de la época de cuánto cabrón. Se está fumando uno aquí, el man. Se deja el piti ahí mientras toca sus movidas. Suba la polla. ¿Alguien me puede decir en qué meme sale esta canción? Usado en muchos vídeos de YouTube, ¿eh? De la época flechipolla. ¿Qué ha pasado? Ah, está muteado por copyright. Bueno, sonaría algo así. Sweet dreams are made of EM. You are my true non-EM. ¿Qué es esta shit? La energía de este man. O sea, lo que transmite este man, ¿no? Este le agarró el porro al otro del teclado. Este el del teclado, Litu. Y se lo fumó él. Bubba Anthem. Esto sí que es música para follar. Literal, es música para follar. Me suena escuchar esto en algún meme, ¿eh? Rest in peace, piano, cat. Muted. Take on me. No, no es así. Es meme, será meme. El mejor meme. El mejor meme. ¡Wow! ¡Qué clásico este, chaval! Después podemos ver una recopilación si queréis. Y... ¿Qué no se puede tocar, gente? ¿Qué es lo que no se puede tocar? La mejor canción de un juego de peleas. Nevermind. La aplicación entiendo que es similar a la de... Show va a empezar de nuevo, ¿no? En plan, mítico que alguien se cae, congelas la imagen y pones un poquito de... Esto es lo mejor para recopilaciones MLG.
Pero mejor que Scatman. Mejor que Scatman. Ya lo sabéis. Ya lo sabéis todos los del chat. Es Scatman World. Un man que canta encima de bases de electrónica, tío. ¿Cómo no puedes ser fan de Scatman? Life. ¿De qué es este meme? Los whips están de enhorabuena. Putos whips. Buenos temitas, pero el R. Kelly aware. Gente, R. Kelly aware. Quien sabe, sabe. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Esto es puro meme de peña que hace memes desde la época de Tumblr. La caja de comentarios ahora mismo en YouTube. La intro de Pokémon en latino es mejor que la española. La intro japonesa es la mejor de todos los tiempos. Yo no sé si fue a nivel mundial, pero Aqua lo petó a muerte, ¿no? En su momento, Aqua lo petó a muerte. Creo que se separaron porque se pelearon la elfa y el men, que simplemente hablaba cosas. Fantastic. Y movías así. Buen corte. Buen corte, por cierto, ¿eh? Buen temita, no irónicamente hablando de esto. El videoclip, tío. ¿Os acordáis de esa época en la que todo el mundo hacía videoclips de videojuegos? Empezó todo con Californication, ¿no? Bueno, no sé si empezó todo con Californication, pero Californication fue como la canción mítica de videoclip con gráficos de videojuegos. La canción dice I'm blue. Mi canción favorita. Esta es canción meme de toda la vida. Entiendo que esta canción está aquí más que nada por la recopilación de memes de Thug Life. ¿Os acordáis esa época? ¡Qué turbio, chaval! ¿Cómo hace eso? No se acaba. Harry Potter. Más Thug Life memes. ¡Mom, spaghetti! Esto es una canción. Música para follar, dice uno. ¡A la gente! Música de otaku metalero. Me acuerdo cuando esta canción se hizo popular, yo que tendría 13 años, 14 años. ¿La peña salía de fiesta con esta canción? Supongo que sí, ¿no? Serían buenas fiestas en realidad. No conozco. Classic. Classic manda ranita al 5555 para conseguir el nuevo politono. Fueron buenas esas dos semanas que duraron los memes de Vaca Mitai. Más recopilación Thug Life. MLG recopilación. Memes que vuelan, ¿no? Conocida esta canción del famoso meme. Saxo Man. He fucking. Recuerdo desbloqueado, gente. Vaporwave. Esto es. Esto empezó el Vaporwave. Esta canción abrió la puerta. Open Gangnam Style. Como daban por culo en las discotecas con el Gangnam Style, tío. What does the fuck say?
Igual que la otra canción fue la puerta de abertura para el tema de los Vaporwave, esto fue la puerta de apertura para todos los furros, gente. Se copia de Natch. Puro música de youtuber. Jujalag, gameplays y mucho más en 2.0, gente. Aún hace poco vi memes con esta canción, ¿eh? Vego, vego, vego. Vego. Mirad, hay una cosa. Hay una palabra que no me gusta nada. No me gusta nada, tío. Porque es como una palabra muy... ¿Cómo se llama cuando dejas a la gente fuera? Ese concepto. Gatekeeping, ¿no? Como es nuestro. Y no te acerques a esto porque tú no sabes. Me refiero a la palabra normie. Sabéis por dónde voy, ¿no? Cualquier meme que lleve esta canción... Escucha. Hay una movida de John Cena que flipáis. John Cena es mega popular en China. No va ni medio en joda. No sé dónde lo vi, gente, pero creo que era un vídeo en plan famosos que se hicieron aún más famosos en otros países. Y el John Cena en China es como una sensación que flipas. Y se comenta que John Cena está en China, en plan, haciendo TikToks y movidas así, para ayudar a Estados Unidos con su diplomacia. ¿Vale? Lo digo así como muy resumido. Hay un vídeo que lo explica, pero el puto John Cena en China lo parte. Pero sí, lo peta en China el John Cena, gente. Ahora, siempre que veo movidas de John Cena... Música de fiestas youtuber, ¿no? Run. Meme de Instagram. Hello. It's me. P-P-A-P. No he visto memes tampoco con esta canción. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking, no cooking, the hot pot. The king goes. Grande, me sé la canción de memoria. Buenos memes los que salieron de aquí, ¿eh? Buenos memes, gente. ¿Cuál es? Nunca entendí este meme. Meme Kanekerer, ¿no? No whip content. ¿Qué es esto? No he escuchado esto en mi puta vida. ¿Cómo lo petó este meme? Ahí estaría, gente. Music of Memes Evolution. Ni tan mal, ¿no?